Velkomin í 2020 leiðir. Jón Hilmar heiti ég og í þessum þáttum þá ætla ég að spjalla við bestu gítarleikarana og fá hjá þeim frábær ráð hvernig við hinn getum orðið betri að spila og bara yfir höfuð kynst gítarleikurunum okkar aðeins betur. Þátturinn er styrktur af gítar.is en gítar.is er staður þar sem þú getur lært á gítar, heima í stofu, maður og mann kennsla og allir í dundrandi feeling. Svo, kíkjum á þetta! Mér finnst frábært þegar að þið hlustendur sendi mér hugmyndir að viðmælendum. Gunnar Hilmarsson hefur oft borið á góma og ég fekk hann í þáttinn í dag. Hann er frábært spilari og kennari með sérstakan stíl og hefur spilað Django Jazzin kannski manna mest á Íslandi. Hann er frábært kennari og við ræddum allt frá gítartækni yfir í hugsanir að maður sé ekki nógu góður, eitthvað sem við þurfum öll að dýla við. Hefur nú mörg ágætt, en já. Þú hefur komið hérna? Já, ég fættist á Egilsstöðum. Þú fættist? Nú stoppum við. Já. Ég á að vera að hissa á eftir, skiljum. Já. Herðu, við byrjum þetta. Já. Gunnar, velkomin í 2020 leiðir. Takk fyrir það. Og það var svona formlegt í byrjun. Já. Við hefum kannski bara átt að halda áfram á þannig eins og við vorum byrjaðir. Já. En hérna, þegar ég hlusta á þig sem gítarleikara þá svona dettum ég strax í hug svona kannski tveir náungar, Alan Holsworth annars vegar og Django Reinhardt hins vegar. Já, hemmi. Er eitthvað til í þessu? Já, alveg. Það er mikið til í þessu. Og hérna, já, þetta eru náttúrulega báðir mikla áhrifavaldar í mínum gítarleik, náttúrulega. Þannig að ég hef hlustað mikið á það báða. Og hvað? En ekki mikið transkriparaðin, sko, þannig. En bara, ég hlusta rosa mikið. Já. Ok, og hvernig, af hverju fórstu þessa leið? Með þá tvo. Já, og bara kannski í gítarleiknum yfir höfuð. Já, það er kannski, ég veit það eða ekki, sko, það er, sko, varðandi Django stílinn, sko, þá fór ég á námskeið á Akureyri, ég var 17 ára, og svo leiðis, 17-18, hjá náungar sem heitir Robin Nolan sem kom með þetta með námskeið, frændi minn kynnti með aðeins fyrir þessu, sem gítarleikari líka, og hérna, og lærði þann stíl þar og heillaðist af honum þá, sem ungu maður, sko. Þannig að það er svona Django tengingin gegnum Robin, sko, sem kom hérna heim, kynnti mig fyrir þeirri músík. Og varandi Holdsworth, ég sá ég hann á netin og svipuðum aldrei og ég heillaði staði, ég vissi ekkert hvað hann var að gera þá og ég veit ekkert hvað hann er að gera í dag. Nókvælega, og hérna, hvaðan ertu? Sko, ég er úr Reykjavík og ég fættist á Egilsstöðum. Og fættist á Egilsstöðum? 1983. Og þegar pabbi vann þar hefur vegerinni á Reyðarfirði, sem sagt. Þar bjó ég til að verða 5 ára aldur svo flutti þá í bæinn. Þannig ég er búin að eiginlega búa, já, frá því ég 5 ára í Reykjavík. Ok, svo við köllum þig allavega hérna fyrir austan, köllum við þá austfyrring hér með. Já. Og hvenær byrjar að spila? Ég byrja að spila 11 ára og svo leiðis, þá læri ég klassískan gítar í 1 ár. Gekk ágætlega, fór að æfa körfubolt á sama tíma og hann varði eiginlega svolítið ofan á. Þannig ég lærið í 1 ár og gítar, hætti, var að spila körfu og kom með vinum mínum þannig. Og hérna, svo á ég alltaf gítar heima, stálstreika gítar, þú veistu, 12 ára, þú veistu, þá var ég að læra gripin, ég gerði þetta bara mikið til sjálfur, sko. Átti hérna stóra söngbókin sem margir eiga, hérna skátabókin, hérna. Lærði mikið upp úr henni og hérna, átti vin sem spilaði líka. Og hérna, þannig að maður var að garfi þessu sjálfur og svo bara á menntaskóla árunum, sko, þá byrjaði ég FIH.
og var þar í svolítið tíma hjá Þórði, hætti svo um tíma og byrjaði aftur og kláraði svo ekki það fyrir 2009. Ok, það er svona, þú hefur verið að hætta, en þú hættir ekkit að spila þú hefur hætti skólan? Nei, ég hætti ekki að spila, en þetta var aldrei sko eitthvað sem ég sá aldrei fyrir mér, svo margir gera unga aldrei að maður ætla að vera eitthvað tónlistamaður eða fara að kenna eða eitthvað svoleiðis. Þannig að hérna, ég var mikið því náttúrulega, ég var í körfubolta og hérna, hætti því og var alltaf mikið í svona íþróttunum, þannig að það lenti oft svolítið ofan á sko. En svona upp úr menntaskóla því að klára það, þá var þetta eitthvað sem bara gerðist, ég bara gat ekki slitið mig frá músíkinu. Þannig að hérna, já. Og hvað er það sem að hérna, hvernig tónlist elstu upp við að spila? Mikið náttúrulega rock og roll, plötusafni og pappa. Það var svolítið, þú veist, þetta var aðri tímar, það var ekki YouTube. Og hérna, og ég man eftir þessu, sko, sem krakki að hérna, að ég ætla að fara að leika með kallana mína eða að fara og setja með headphone-in og hlusta á þá, hann átti Led Zeppelin og Hendrix og svo átti líka klassik, Grieg og hérna, Mozart og þetta var ég að hlusta á, vissi ekkert, þú veist, fannst þetta æðislegt. Þannig að hérna, mér finnst eins og í dag ennþá að ég væri til í bara að vinna sem atvinnu að hlustandi frekar en tónlistamaður. Já. Þú veist, meiri. Og hlustar ennþá rosa mikið? Já, ég reyna að gera það. Náttúrulega minna eftir að ég er nú tvö börn og það er minni tími til að hlusta því miður, sko. Maður reynir svona að hlusta alltaf meira. Svo mikið af músík að stækka alltaf listin sem maður á eftir að hlusta á. Já, akkurat. Vist, þannig að það er vist að nóg að taka í þín efnum. Og þú byrjar svona að hlusta á rockið og þá væntanlega að spila það sem þú varst að hlusta á. Já, samt ekkert alveg strax, sko. Þú veist, ég var náttúrulega hlusta mikið svo, hérna, Jimmy Page og hérna, Led Zeppelin fannst það alveg æðislegt og hérna, svo heyrði ég Hendrix 11-12 ára, þá var bara, það var upp á skítalegur mínu mörg ár og er einn af mínum upp á spilum náttúrulega ennþá. Hérna, en hérna, ég sko, fór ekkert strax að reyna að spila þetta, ég meira bara að njóta tónlistarinnar, sko. Svo fór ég eitthvað hérna garf út úr þessu, eitthvað svona, ég var náttúrulega ekki þá að læra neitt þannig, ég hafði lært eitt ára klassík og ég man sko, eins og með Hendrix bara hvaðan, hann var að taka sér löngu sól og ég skildi ekki neitt hvað hann var að gera, svo kefti ég gítatímann, ég verið örugglega, ég var svolítið seinni í þessu, ég verið svona 14 ára, og þá sýnt svona diagram, eða svona gítarhál sem mynda pepatóniskala, ég spila þetta, já, þetta er svolítið. Og svo, hvernig skilgreinur þið sem tónlistamann eða gítarleikar í dag? Hvað myndirðu segja að þú værir? Sko, ég náttúrulega, það er erfitt að greina sjálf að sér svona, þetta er svolítið svona tvískipt, sko, ég náttúrulega, svona rótin svolítið af þessu, ég fer að, fyrstu giggin svona sem að fer að spila og fá eitthvað virkilega að gera var Gypsy Jazz gigg. Það voru ekkert margir að spila þetta, þetta er svolítið sérhæði stíl. Spilaði hann í mörg á. En hérna, þannig að það er vissulega ein hliðin á þessu. Svo seinni ár hef ég aðeins svona fært mig í hérna, að spila mér á rafmagnsgítar. Ég er svona áhugin aðeins sloknaði á þessu Django dóti, Gypsy dóti, sko. Þótti ég, þú veist, elska Django Reinhardt og suma þessu spilurum að þá svona aðeins svona, já, var við komið gott að því í smá tíma. Þannig að hérna, ég æfum ekkert svaka mikið í þeirri músík í dag, sko. Nema þegar ekki mjög gig, þá þarf ég að æfa mig, þetta er svo fysikalst, ég þarf að ná upp hérna tjópsinn aftur, sko, í því, sko. En hérna, þannig að það er ein hliðin á þessu og svo er hin hliðin meira bara, ég veit það ekki, jazzgítarleikari, ég meina, ég veit ekki, þú veist, hérna, og svona áhugin liggur svona í þá áttina sem við myndum segja fusion, ég veit ekki hvað í dag, þú veist, það ægir öllum stílum saman í dag, sko. Já, já. Þannig að hérna, þetta er raun að vera bara svona eins og oft tveir gítarleikarar. Akkurat. Byrjaru, ferðu til Robbins áður en þú ferði í eitthvað frekara nám, þú bara fréttir af þessum gaur og eða hvernig þróast það? Já, ég semst var þá farin að spila bara sjálfur svolítið
Þetta er nú þannig að já, ég hérna er að hlusta Hendrix hérna 9. og 10. bekk og svo gaf vinur mér með vídeospólu. Það er svolítið skemmtilegt. Hérna með hérna G3 hérna, Eric Johnson, Joe Satriani og Steve Vai. Og þá datt ég alveg í það. Já. Alveg, ég hafði, þú veist, eins og ég segi, þetta er áður en að YouTube kemur og ég held bara að það var engi gítarleikari sem gæti spila, sko, því á þessum árum, þá var íþróttum ári, ég vildi spila hratt, sko, það var máli. Og hérna, ég held að það var engi gítarleikari tæknilega betri en Jimi Hendrix. Svo heyri ég þarna þessum gæjum og ég bara, í gapi bara, alveg yfir þessu voðalegu tækni, sko. Og hérna, þannig ég stúdera það og maður lærði ansi mikið á því, þeim skóla, sko. Bara upp á mér eindæmi þá lærði ég til, sko, kirkjutóntegundi voru. Bara með því að hlusta á þá, því að lögin þeirri eru svolítið svona mótar, þú veist. Eitt lag er bara í lítískum, annar lag er bara í mixolítískum og ég svona einhvern veginn fekk svona brenglaða mynda á hvernig það var eins og lærði þessi shape á hálsinn. Og gat svona eitthvað gert í því, sko. Og svo fer ég hérna, með þá kunnáttu, fer ég inn í þetta Robbins dæmi, sko. Og læri þá að spila. Sko, þetta er örgláð svipuðum tíma, ég mani þetta ekki alveg, en ég er að byrja í FIH og reyna að garfa mig fram úr einhverjum djastöndurnum sem ég var alveg, gæti ekki neitt gert. En þarna lærið ég, hann kendi þetta bara svona, þetta var svolítið bara að læra grip, og svo lærið ég melodíurnar í lögunum og svo spilaði ég hérna Satriani leikinn minni yfir þetta. Akkurat, maður verður að nota það sem maður kann. Já, algjörlega. Maður hefur engan annan möguleika. Hvaða ár var þetta sem þú fórst á Robin Nolanonski, manstu það? Þetta er svona kringum aldamótin. Já. Getur þú staðsett í nánar? Ég fór nefnilega árið 2000 fór ég Fórst á fyrsta námskeiði? Nei, þetta var nú sennilega ekki fyrsta námskeiði. Það getur verið að vera í saman hérna á námskeiði. Það er alveg mögulegt, sko. Akkur er það. Já, já. Þau voru svo bóðað maður hátæðismatað með þeim og eitthvað svona tónleika mömmuðu saman. Það var mjög skemmtilegt konsept. Já. Og ég hef notað þetta heilmikið í þessi Django melodíur og þetta allt sem að nýja mína kennslu. Af því að þetta er svo hratt og skemmtilegt og en samt ekkert erfitt kannski oft á tíðum. Melodíurnar þar að segja. Nei, einmitt. Einmitt og gripin sem að lærði sniðug sem að nota ennþá dag í dag, sko. Algjörlega. Þú veist, hérna, eins og bara fyrir hérna major, þú veist, fyrsti veist, í svona þessari djasskenslufræðir alltaf kendur hérna major 7 hljómurinn þessi, sko. Ég lærið þennan hérna. Þetta var fyrsti dúr-soundi sem ég lærið. Þetta nota maður. Mér er raun og veru fjölhæfur og sniður á soundi í þeim heimi, sko. Þetta var maður að strömmu, sko. Og hérna, ég vissi ekkit þannig mikið um hljómfræði. Maður lærið bara gripin og hvernig þessi lög voru, sko. Þannig að, hérna, já, þetta var mjög góð skóli. Svo þú ert að pæla í Joe Satriani og Steve Vai og færði á Django og hvernig þróast þetta svo eitthvað? Svo, já, þú byrjar í FIH á svipuðum tíma. Já. Og þar er náttúrulega, er hérna, fókusin svolítið á jazz. Já. Svo er það það sem að mótar því sem, semst, í rauninni teimið í jazzáttina. Heldur þú hefði farið í aðra átt ef þú hefðir ekki farið í FIH? Nei, ég held ekki. Ég var farin að hlusta á þetta, sko, það mikið á menntaskóla árólu, sko. Já. Að, hérna, þú veist, Pat Metheny líka, grúp, það var mikið, hlustaði mikið á það. Sem var svona melodísk músík sem svona er oft svona gateway fyrir marga inn í þann heim. Þannig að það var alls ekki FIH að kenna eða þakka, ég veit ekki meira að segja, hérna, að ég fór að hlusta svona á þannig improvisera músík, svona. Þannig að hérna, ég var hefur hjá Þórði, byrjaði þar og eruð góði vinir og hérna, það var bara fínt, sko. Svo hætti ég í smá tíma og byrjaði svo aftur og kláraði baka. Og svo fyrir að kenna? Ég byrjaði að kenna með fram FIH, sko, líka. Og hérna, fekk kennslu gegn með fram því, sko, hérna. Og þá fór ég að hafa einhverja svona tekjur á því að spila mennskunni og hætti svo aldrei að kenna hann. Þannig að hérna, fann að það átt alveg vel við mig, sko. Og hérna, hugsunni var alltaf, já, ég ætla að kenna og að mikið minn ungur, svo bara vandi ekki til lifaði að spila, svo verður það aldrei þannig. Nei, hvað er það að kenna mikið? Núna?
Já, ertu alveg fullri stöðu eða? Já, já, ég er að kenna upp í tónlagsskóla Garðabæ, aðeinslu tónlagsskóli þar og hérna og í FIH líka. Já. Þannig já, ég er að kenna í dag, ég reyndar er aðeins í að kenna fyrir annan sem er upp á veikindalega, þannig að ég er alveg vel yfir 100% í dag, sko, en svona yfirleitt í kringum 100%. Já, okkurna. Ég las einhvers staðar að þú erir svona aðeins að pota í þig. Inn á heimasíði FIH þar sem stendur þú sért með plötu næstum því tilbúin. Já, ég er náttúrulega eins og ég segi sko, þetta er svona minn veikleiki, maður er náttúrulega eins og þú hefur komið inn á þessu þáttuðinu sko, ekki að bíða þangöldlega tilbúin, mann finnst maður aldrei að vera tilbúin að gera eitthvað svona. Ég er náttúrulega vissulega að spila inn á plötu sko, en hérna eins og í mínu nafni, ég er náttúrulega tók upp, það er alveg 2018 tók ég upp svona dipsítiðasplötu sem ég er bara að fara að henda núna á næstu tög inn á spottinu. Hún er bara klár. Já, já, það er klárt mál, sko. Það er bara að koma þessu út, sko. Og svo er ég að vinna bara í annars konar efni, bara fyrir frumsöndulögum og annað sem er allt öðruvísi. Meira svona í jazz, fusion, allt. Það er það. Já. Svo það, við megum búast við einhverju frá þér á næstu og næstunni. Algjörlega, ég meina að maður þarf að gera eitthvað. Þannig að eitthvað við hver maður er að þannig. Ná, akkurat, þetta skiptir núna. Já, akkurat, þetta snýst að koma frá sér einhverju. Já. Hvernig kennar ertu? Bara hræðilegur. Hvernig? Ég er náttúrulega auðvitað þróast maður í því eins og öðru, sko. Og maður, hérna, þegar maður horfir aftur, þegar maður var að byrja, þá döðu vorkinu maður nemendum. Nefndum hans voru hjá manni þá, sko. En hérna, ég veit ekki hvernig að svara þessu, maður er að kenna svo, og ég er að kenna, maður er að kenna bara frá bara fólki sem er að stíða sín allra fyrstu skref yfir í þá sem kunna rosa mikið. Mm-hmm. Maður þarf alveg að fara í ólíkan svona. Ólíkan. Er það mjög ólíkt? Kannski ekki grunni, þú veist, maður nálgast þetta allt bara reynir að gera sitt besta og hérna þannig að jú auðvitað eru efnistökin ólík en einhvern veginn en ég er samt alveg maður er einhvern veginn í sama þú veist þekkir þetta í sama kennslumótinu sama hvort það er eitthvað sem kann rosa mikið að lítið. Hvað finnst þið skipta mestu máli fyrir byrjanda að læra? Þetta er rosa, maður fæði svo ólíka, svo krakka, sko, maður fæði svo mjög ólíka krakka til sín, sko. Og ef þau eru með einhvern áhuga að reyna svolítið að spila inn á það áhuga svið. Þannig að hérna, þessa gítar, kennslubækur alltaf gítar með þótt og þetta, þú veist, þá er byrjað að kenna á ES-stringin og það henda sumum finnst það æðislega gaman. Þannig að ég segi þetta bara þannig, svo lengi sem krakki fyrir á ævir að hvort sem það eru hljómar eða nótur, að þá bara ef hann ævir að finnst gaman að þá er það leiðin sem maður á kannski að þess að fara, myndi ég halda, sko. Mm-hmm. Ég held að sé engin einrétt leið í þessu, sko. Það er mjög, mjög góða punktur. Ertu með einhverja go-to bók til, sem þú notar, ef þú notar gítarbók, er einhver bók sem þú leitar í? Mér hefur oftast fundið svolítið erfitt að finna bókina. Ég veit að það vantar eitthvað svona byrjanda bók sem er ógstlega skemmtileg. Þannig ég er farin að gera þetta bara sjálfur, skrifa nótu sjálfur alveg mikið. Ég var að nota gítar með þótt og gítarinn og ég, þarna bókin. Sérstaklega ég byrjaði að kenna, voru mér svolítið klassísku nefndum. Þannig að hérna, ég er alltaf að reyna að finna eitthvað, það er langa erfiðast að finna skemmtilegt kennsluefni fyrir byrjendur, sko. Fyrir lengra konur er þetta ekkert mál. En fyrir byrjendurnar og svona að hérna, finna eitthvað svona áhugavert, það finnst mér erfitt, sko. Mm-hmm. Og kannski svo finn ég eitthvað lag, þetta er æðislegt lag. Og held að nefnda þessi spenntur yfir því og svo sýnum að nefndana það, og bara, finnst það alveg glata. Já. Þannig að hérna, þannig að sko, mér finnst svona með byrjendur í dag, mér finnst sko helsta kannski vandamáli sé hvað að krakka hlusta lítið. Þú veist, það vantar, sko, það meðist vanta oft, sko, ég meina marga æðislega nefndur, ég er ekki að segja það, og hérna, sem eru duglegir og eru með ástríðan, ef
ef krakki hlustar ekki eða sá sem er að byrja að læra á tónlist, þá er þetta svolítið eins og berja hausinu upp í vegg, sko. Mm-hmm. Ég veit ekki hversu oft ég hef heyrt þetta, ég spyr oft þegar maður að kynnast fólkinu, veist, já, hvað finnst þið skemmtilega þetta upp á hljónsveit eða tónlistamann eða eitthvað? Nei, ekki neitt. Hlustar á tónlist? Nei. Ó nei, hvað ég að gera núna? Hva? Þá verður maður einhvern veginn að leifa að maður heyri eitthvað í tímum og reyna að vekja eitthvað áhuga, veist, veit ekki. Hvernig dýla þú við það til dæmis? Já, ég meina við erum alveg örugglega öll í, á saman bátnum í þessu, sko. Já. Þetta er, þú veist, stundum getum að kveikt svona eitthvað smá neista og kannski sýnt nefnandanum eitthvað áhugavert. Já. En það skilir sér alls ekkert alltaf, sko. En mér finnst þetta skiptast pínu í tvennt, sumir hlust ekki neitt og ég kannski tekið eftir því að margir strákarnir sem að spila mikið tölvuleiki, þeir hlusta minna, þeir heyra náttúrulega tónlistana sem er í tölvuleikjunum og tala stundum um þá tónlist. Mm-hmm. En mjög margir krakkar hlusta ótrúlega mikið á tónlist. Þú veist, þeir sem að hlusta er að hlusta sko örugglega tífalt á við það sem maður gerir sjálfur. Sem að hlusta mest, af því að það er svo gott aðgengi að þessu. Já. Og svo náttúrulega, eins og þú varst að tala að það var ekkit YouTube núna í YouTube og það er náttúrulega ótrúlega uppspretta af einhverju spennandi og þar sérðu líka, þú veist, Jimi Hendrix kveiki gítarnum, það getur verið töff. Mm-hmm. Já. Nákvæmlega. En ferðu, þegar þú færð til í nefnanda, ferðu, reynur að taka einhver ákveðan leið, svona, er leiðin þín svona að einhver ákveðnum marki til að byrja með? Hugsaðu strax þegar þú fær nefnanda grunnpróf? Nei. En kannski með eldri nefnandi sem eru, ég hef alveg ekki nokkar sem eru kannski að byrja kannski í tíundabekk og svona, og þá getur maður að hugsa svoleiðis, en fyrst, þetta er aðalega bara baráttanum áhugan og baráttanum tíman, fá þau til að spila og æfa sig, sko. Og hérna, þannig að ég er, auðvitað maður bara sitt efni sem maður notar, en ég, þegar ég byrja þá hélt ég geti bara gert þetta eins með alla og svo komst ég að því að harkalega að það virkaði ekki. Það er bara hver sinn hraða og svo svona. Og hérna, en mér finnst samt eins og með grunn, þú veist, námskrána sem kom, hvað eru 10-12 ár síðan hún kom, þessi námskrá, viðstu hún að var hjálpað sko mikið að því leitinu að nú er eitthvað svona, það er svona meiri stefna í þessu. Til dæmis grunnprófið, það er rosa þungt og í rytmi sem gítar farið með margi gegnum að próf og það er ofta alveg mikið baráta. Já. Og hérna, en það sem gerist er að þá náttúrulega er maður bæði ekki sem nemandi og kennari ekki að vannrækja einhvern þátt, þegar þannig tekið á öllum þessum þáttum. Svo geta menn rökrætta til og frá hvort þetta er á mikið að lítið að hvort það mætti vera meira þessu að hínu á prófinu, sko. Mm-hmm. Það er hérna, það hefur hver sína skoðanir á því, en allavega það hefur allavega gert mikið fyrir mig sem kennar að hafa eitthvað svona módel, bara þannig að, þú veist, maður er oft svo mikið bara að spila á styrkleikum nefnda, eða bara veikleikum eða bara styrkleikum, sko. Mm-hmm. Gleymist alveg að lesa, það gleymist að gera þetta. Já, þannig að Hvernig nálgast þú lesturinn til dæmis? Hvenær ferðu með nefnandi lestur? Verður það að gera það strax eða geymur það bara, lefur það að þróast eða hvernig? Og stundum er svona litla krakk og litla hringur, þá kannski geta þeir svara að spila ljóma strax endilega, það er vel, sko. Þannig að þá, og þeim finnst þá bara aðeinslega gaman að hérna, spila bara melódíu, sko. Þannig að hérna, þannig að, jú, ég hérna geti alveg tekið mál og nefnum til að lesa meira, sko. Svo fer maður aðeins að spyrja sig að í svona sem gítarleikar í dag, ég meina meiri sig hefur maður heyrt þetta frá reyndum sesjón spilurum, að þetta er annað umhverfi í dag, menn ég er ekkert að lesa mikið í dag. Nei. Þú veist, giggin sem ég hef þurft að lesa eitthvað annað en hljóma eru ekki mörg. Akkurat. En þetta klálega styrkjum á sem tónlistamann og þetta er eitthvað sem maður náttúrulega vinnur sjálfur í öðru hverju. Og hefur alveg komið að góðum notum að hérna, geta lesið þegar á þarf að halda. Þótti ég sé langt í frá besti lesarinn í bransanum. En nú lætum við hafa heilnótur og hálnótur á blaði, þá er ég mjög góð. Já,
Þetta er alltaf spurningin með þennan nótnalestu, sko, hvenær hann er kominn. Og ég er ekki voða mikið að láta krakka lesa persónulega. Nei. Ekki nema, þú veist, auðvitað, þegar þetta er komið á þann stað að maður fer að undirbúa grunnprófið eða eitthvað svo leis, þannig að þarf þetta að vera til staðar í einhverju mynd. Já. En eins og þú segir, ég hef mjög sjaldan þurft að nota lestur, en samt ef maður er búinn að vera að starfa við þetta í skrambi mörg ár, sko. Já, einmitt. En maður öfundar alltaf þegar maður sér góðan lesara, þá bara, ó, það var í geggjað að geta þetta. Þú veist það, því þetta er náttúrulega rosa, þetta er bara eins og með bækur, þetta er svo mikið af upplýsingum sem þú getur farið í gegnum eða þú getur lesið bókina. Ég veit að þetta er líka svo flókið á gítar, hvað áttu að spila? Ég meina, E-nótan út með 24 fretta gítar er E hérna á 6 stöðum. Já. Þannig að hvað á maður að lesa þetta? Og ég er líka aðeins komin meirinn á það að byrja kannski, það fer eftir í hvaða átt nemand er að fara, en ef þetta er eitthvað sem er vill læra kannski jazzmusík til dæmis, að byrja kannski kennunum í annari posisjón eða fimmtu posisjón að lesa, ekki alltaf opnu. Ég tala nú eitt reyndan spilari hérna á bransanum sem hérna sagðist að hann byrjar alltaf að læra í opnustöðinni og færi það svo bara upp eftir eyranu. Já. Þú veist, þannig út af því hann byrjaði bara að læra þannig, sko. Þannig að, já, það var óskætt að næma ykkur svona byrjendabók með skemmtilegum lögum og hérna einhverju svona skemmtilegum lesefni. Já, það er ekkert annað en að vinda sér í það bara. Mynda sér ég að gera það, já. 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 Þetta er, maður er búin að fletta í gegnum, sko, ég veit ekki hvað mikið að gítarbókum, og maður vildi óska þess að það væri bara ein bók sem maður geti, af því að ímyndaður, þú veist, af því að píanokennar gera þetta oft, þú veist, þeir eiga bara, þú veist, það er bara þessi bók, við byrjum á þessari bók, klárum hana og tökum svo næstu. Það er einhvern veginn miklu fastara í forminu það nám, sko. Algjörlega, og meir sér klassísku gítarnir líka. Það Já. talaði klassísku kennara, þetta voru voða þægilegt, það er bara næsta blaðs og þetta virkar. Og það komið svo mikið reynsla á þetta, öll þessi ár, eins og í píanó, í rytmisk gítari, þetta er svo erfitt að kenna þetta. Menn fara svo ólíka leiðir og spila svo ólíkt og hérna, þannig að þetta er rosa. Eitt segir mann að gera þetta og annað segir mann að gera hitt og svo segir mann einhverjum að halda svona nöglinni, svo horfum mann að pat með þínni og hann heldur svona nöglinni. Þetta er rosa erfitt. Já, kannski ættum við ekkert að vera að breyta þessu. Nei. Kannski er þetta bara best eins og þetta er. Þetta er náttúrulega, já, fáum að alls konar gítarleikara og tónlistamenn út úr þessu, mjög ólíka oft. Hvernig byrjar þú að kenna tónstiga? Að því þú varst nú að tala um aðra posisjón og þetta. Byrjaru þar eða byrjaru fyrst í tónstigin? Náttúrulega pentatónískur, en hvað kemur Já, næst? ekki fyrst í tónstigin sé ekki pentatónískur. Þú veist, þetta er búið að beigja, maður er bara eins og flestir gera, sko. Þannig að það er yfirleitt svona fyrsti tónstigin sem menn spila svona upp og niður, sko. Svona, þannig að hérna, ég hef ekkert mikið verið að vinna með þessa tónstigi í opinni stöðu þótt maður hafi farið í gegnum það allt á sín tíma, sko. Kannski ef einhver er að fara í það sem heitir vorpróf eitthvað í skólan, þá kannski spila setúrin upp og niður eitthvað svo leið, sko. En yfirleitt er tónstigi sem menn kannski spila upp og niður pentatónik, já. Og hvað kemur svo næst? Hvernig ferðu yfir þetta? Og með tónstegan? Það er svo ólíkt bara eftir nemendum, sko. Þannig að menn geta verið lengi með pentatónum og svo kannski bæti maður við nótum hér og þar, sko, eftir lögum, sko. Þannig að, hérna, og náttúrulega í sko, grunnprófsundirbúningun hefur náttúrulega litað það svolítið hvernig maður gerir þetta, kenna hvernig tónstegana. Þá náttúrulega fer maður bara í þessar posisjónir og það sem er fyrir það próf. Dúrtónstigin og Dorian og Mixolydian sem eru og pentatónik og blues sem eru fyrir það próf, sko. Svona yfirleitt er það í þeirri röð, sko. Þannig að, en svona kannski talandi um tónstiga, sko, það sem ég byrja að gera allt og seint sjálfur, sko. Og það er maður nú yfirleitt bestur að kenna svona
Já, það er alveg best að, hérna, maður læri svo mikið af sínum eigin mistökum. Alveg, sko, finnst mér. Og ég hugsa, ég vildi hefði gert þetta. Það er svona, held ég, að ég held að það, sko, ég hef fullt að maður hefur alltaf sína veikleika sem spilari og kennari, sko, og mann er veikleika listin alltaf stærri en styrkleika að manni finnst, sko. En ég held að styrkleiki minn sé öll mistökum sem ég hef gert, get sínt öðrum þau, sko. Það held ég að svona, ég vildi ekki verið sín með þetta. Til dæmis eins og að sko, með tónstigana, við erum alltaf að díla við svo stórar positionir. Það er ekki nokkur leið fyrir í mörg ár. Maður lærir hérna það dúr shape sem menn spilum allan heim, sko. Þetta fyrsti dúr tónstigin sem fólk lærir, sko. Þessi hérna, sem flestir þekkja. Ég meina, það er ógeðslega erfitt að búa til einhverja tónlist úr sem. Dæmi. Þannig að mér finnst oft ágætt að jafnvel bara strax á eða svona fljótlega, ég er ekki að segja að ég sé að fara að sína einhverjum 8 ára nefnum þetta strax en svona því að menn eru farnir í einhverja tónstigapælingar að sína það mann á eitt streng þá nálgast maður þetta svolítið eins og píanuleikari. Þannig að það er eitthvað svona sem hjálpaði mér mikið bara til að fatta tónstiga. Því ég var búin að spila í mörg ár og geta spilað á hratt upp og niður og í alls konar patternum áður en ég raun og verið vissi hvað ég var að gera. Þekkti tónbilin í skalanum eða vissi hvað 3. var eitthvað. Eða svo einfalt að sjá þetta fyrir sér á eitt streng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já, akkurat. Og maður getur fengið með þess eitthvað með enga tækni sem getur bara að spila með einum putta og svo spilarðu bara eitthvað svín hljómagang, svona diatóniskan í setur og lætur viðkomandi bara improvisera upp og niður á eitt streng og þá kemur oft að eitthvað lagrætna heldur en kannski að reyna að böðlast í einhverju 2/8 patinni upp hálsins sem er miklu erfiðar að spila. Þannig það er kannski svona nálgun sem maður hefur tekið varandi tónstigana. Já. Áttu eitthvað fleiri mistök sem að þú ert að leiðrétta á þínum nemendum sem að þú gerðir þegar þú varst að byrja að spila? Já, það er kannski erfitt að festa fingur. Þetta er svona bara alltaf svona on the fly sem maður svona hugsar eitthvað. Hvernig maður æfi sig. Ég var bara, var mjög ómarkvist í þessu, sko. Hvernig ég æfiði mig, til dæmis. Það er góð punktur. Hvernig setur þú upp æfingarútínu fyrir þig eða nemanda? Sko, fyrir nemanda þá náttúrulega er það bara það sem þeir eru að vinna í, sko. Fólk er þetta eitthvað niður segir hún að gera 5 mínútur á þessu eða 5 mínútur á hinu eða? Nei, ég hef gert það en ég hef reynt þetta sjálfur að vera með svona tímarútinu fyrir sjálfa mig og þegar dagurinn er búin er ég komin í hérna búin með atriði 2/10. Þannig að mín mistök eru, ef þú talar um mistök, er að ég alltaf ætla að sér allan heiminn á einu degi. Set upp eitthvað rúðast prógram hérna því að ég hef að skala og ljónkvör og þetta lag og þetta. Og svo gengur það, hefur það aldrei gengið upp. Ég er búin að setja öruglega upp svona, ég veit ekki, 200 æfingaprógram fyrir mig og aldrei hefur neitt aðeins staðist. Þannig ég er farin að læra það að taka minna fyrir og einbeita mér að reyna að mastera það. Og það sem hef ég lært svona seinni ár, sko, svolítið mikið, sko, að hérna, gera það svoleiðis. Og hefur alveg fundið mikinn árangur af því, sko, og hérna, ég er talandi við núna að maður er þetta gamall og ekki búin að gefa plötu og þetta, sko, að það er samt aldrei, sko, mér finnst til dæmis, sko, bara fyrir 10 árum síðan, ég get ekki hlustað sjálf að spila fyrir 10 árum síðan, þegar mér finnst ég hafa bætt mig svo mikið frá því þá. Þannig það er aldrei of seint að, þú veist, ég er ekki einn af þessum spilurum sem var komið svo, til dæmis eins og Pat Metheny, kemur bara full mótaður hérna 18 ára og fer að kenna í Berkeley og við bara alltaf ótrúlega, þú veist, góður, sko. Ég er ekki það, sko. Þannig að, hérna, ég er svona, já, eitthvað sem einhver getur tekið út úr sér að það er náttúrulega aldrei of seint að reyna að bæta sig eða vera betri. Ég, kannski auðvitað er að mann að segja þetta núna en maður byggir svolítið upp tæknina þegar maður er yngri, eins og ég gerði. Þú veist að fara í gegnum allan en að hefi metal shred, spila hratt pakka, sko, þá maður náttúrulega býra því í dag. Það er eitthvað sem ég ræfir ekkert mikið, sko. Og hérna, kannski fara kannski svolítur einu í annað en talandi um eitthvað sem ég læt alla gera, sem þú hefur alveg, ég held að þú hafi talað um þetta, er hérna, þú veist, kóngulóræfingin, góða, gamla, góða, hérna, þessi hérna, það er ekki margar æfingar sem ég læt
sem ég læt fólk gera sem er hérna sem er ekki með eitthvað svona músíkals innihald en þetta er klálega æfing sem ég gerði mikið því ég var svona það var á þessum tíma þú veist, menntaskóla árunum, þá keifti ég vídeospólu með hérna gítarleikar sem er John Petrucci, Dream Theater sem er svaka pick monster og hann sýndi þess æfingu og ég var bara obsessed af þessu og gerði þetta í nokkra mánuði, ég held ég bara eftir þetta ég var ekki á henni löða en eitt, ég held ég bara að spila þetta og svo var ég bara að spila körfubolta og hérna en þetta einhvern veginn gerði það verkum að hérna ég jók alltaf hraðan á þessu þá til ég var bara komin og gat spila þetta mjög hratt og þá var ég að svolítið set for life með hérna sem heitir alternate picking niður mm-hmm. og hérna þannig að ég man bara nokkrum mánuðum hvað ég bara margfaldaðist bara sem spilar allt í einu gat ég fara að spila bara hluti sem ég óra ekki fyrir að spila bara með ég gera þessi eina æfingu, ekkert annað þetta er svona þetta er óskurum á hann eitthvað leið sem allir fara þetta er eitthvað sem ég læt flest að gera þetta er bara svona basic, bara svo læra að hlaupa Já, akkurat, þetta er fingræðingarnir eru mikilvægara líka bara því að maður er að gera einhvern lítinn hlut og gera hann aftur og aftur og aftur og aftur aftur og aftur, og þegar maður er að leiður á hann þá maður er ekki eins og byrjar, maður þarf að læra þá hugsun sko. Já mig, sko, ef ég á að læra eitthvað þá þarf ég að gera það svo oft að hérna, þetta er rosalega svona humbling að vera að æfa sig og hljófara alltaf master eitthvað því að maður, ég held stundum að sé bara að mér ég þurf að gera það svo oft sko. En það stendur svo kannski með manni að það nær maður að mastera það þannig að hérna, að fyrir að hafa vald á því. Já, akkurat. Þetta er alveg, þetta er frábær punktur að hérna, og ég held að flestir okkar sé á þessum staða, ef við ætlum að ná einhverju, ef við erum að spila erfitt lag eða eitthvað, þá þarf að gera þetta alveg, fólk myndi sennilega ekki trúa því hvað tónlistamaður sem að spilar eitthvað erfitt er búin að æfa það oft og mikið. Og svo náttúrulega þarftu kannski ekki að æfa næsta lag alveg að mikið en til þess að byggja upp en af grunn sem að tónlistin með byggja á þetta tekur alveg óra tíma Já. Er eitthvað núna sem þú ert að vinna í eitthvað, ert að æfa þig á einhverju núna sérstöku já, ég er alltaf að æfa mig og eftir sem að sko, hérna eftir sem maður læri meira kemur að því eins og öll öðru hvað maður kann ekki neitt sko. Mm-hmm. Listin stækkar bara stækkar og hérna það er svona svolítið aldrei svona fatta þá svona sem einhvern veginn bara komast á okkur stað og hætt að æfa sig eða eitthvað svoleiðis þegar ég vakna á mótana þá líður mig bara eins og ég hafi spilað í þrjár vikur sko. Og maður er allafana so far en maður er ennþá með hennar neista til að reyna að vera betri í dag en maður var í gæði sko. Það finnst mér svo einna skemmtilegast með þetta, þó hvort sem maður nær langt sem tónlist að maður ekki bara hvað þetta gerir fyrir sjálfa manna, hérna, ég er með viðfangsefni bara fyrir lífstíð og mér leiðist aldrei, ég hef ekki upplifað það að leiðast á ævinni og þetta er ég með svo mikið af verkefnum hérna, fyrir þetta hérna, sem ég þarf að vinna í, sko. Þannig ef ég, og ég tala ekki eftir maður fjölskyld og börn og svona alltaf minka tíminn til að æfa sig, þannig ef ég fæ einhvern tíma dauða stund sem gerist nú ekki oft, og þá veit ég alveg hvað ég er að fara að gera við þann tíma. Þannig að hérna, það finnst mér þessu skemmtilegt í þessu. Ég meina að það er alveg ótal hluti, sko. Svona mitt markmið, sko, eins og þið voru að tala um, ég man það ekki hvort að, hérna, hver það var sem þú varst að tala um, hvort að Andrés eitthvað, að vera með skýra stefnu að hverju þú ætlar að meða að, sko, í þínum æfingatíma að hérna, að mitt svona markmið er ekkert að ég ætla að vera góð jazzgítar, ég ætla að vera góð rockgítar eða eitthvað svoleiðis, það er bara, ég vil meira bara vera svona, ég væri til í að geta improvisera bara yfir allt. Þú veist að hérna, að það kom ekki svo hljómur sem ég get ekki spilað yfir. Það er svona, það er svona svolítið. Svo er þetta náttúrulega bara að gera eitthvað sem manni finnst líka skemmtilegt, sko. En maður er náttúrulega alltaf að æfa eitthvað, ég meina bara til dæmis hlutu sko til að nefna eitthvað, þú veist, maður verður að nefna eitthvað svona, þú veist, að það eru bara eins og hljómhvörf er eitthvað sem geta haldið manni uppteknum í hérna mörg ár. Mm-hmm. Og allan fyrir mig því að hérna
því að nú maður að baksla sig að semja eitthvað og hefur verið að gera í gegnum tíðina, sko. En það sem svona kveikir allan í mér til að gera eitthvað, það er oft fallegi hljómar, þú sem maður lærir. Þú veist, og maður fær eitthvað svona inspiration fyrir mig sem spilari á því. Og hérna, þannig að hérna, mér er gaman að því og fylla svona forvitni að finna nýja hljóma. Þannig ég vinn svakalega mikið í svona þannig pælingum. Því að hljómarnir láta skalan alltaf meika miklu meiri sens. Þannig ég finn, það er eiginlega svona, ég finn hvað ég verið betri eftir því sem ég vinn meiri hljómum. Já. Og til dæmis bara til að nefna eitthvað þá hérna, svona hljómu sem að margir byrja að spila þegar þið fara að stúdera einhverja svona aðeins konir áfram í náminu, til þess að eins og maí og sjöunda hljómurinn sem þið eru með. Það hérna, ég voru að horfa á kennsluvídeó eftir gæði sem heitir Ben Monder, sem er svona sérstök típa. Og hann og ég held ég svo komið 3 mínútur inn í þá vídeó. Hann byrjar að sýna hérna alla mögulega leiði fyrir maí og sjöunda hljómur sem við höfum öll spilað hérna. Uh-huh. Gemajör sjöðunhljómi og það tekur semst fyrir, við erum alltaf með þennan hérna sem margir læra sem er með sín hljómhverf. Þetta er mjög erfitt að spila þessa hljóma á gítar út af því að þeir eru stretchy hljómar en æðisleg sound í honum. Já. Og hérna, þú veist, það er þessi sem er með öll sín hljómhverf og öll strengjasettin. Svo ertu með þennan hérna sem er, þú veist, sem er hérna með öll sín hljómhverf, sko. G-major 7, hérna, dipi drop 2. Svo ertu með annan, drop 3. Svo ertu með annan, drop 2 og 4. Þessi er æðislegur. Þetta eru sömu 4 nótur. Svo ertu með annan sem er með sín hljómhverf líka. Og þannig hérna sem við þannig að þú sérð að sko bara með því að stúdera þarna þessa 6 típur af þessum ljóm þá hérna möguleikarnir eru endalausir sko. Mm-hmm. alveg endalausir og geti gert með þessar upplýsingar. Þetta er kannski svolítið mikið, ég veit ekki, þú náttúrulega fólk á öllu getur snúma að horfa á þetta, sko, hjá þér, sko. Sko, það sem að ég held að vera í sniðut, að þú myndir útskýra bara fyrir okkur hvað hljómhvarf er. Já, ég ger það. En svo þessi hljómi sem ég var að spila er, sem sagt, hérna, það er kannski einfaldar að byrja kannski með hljómhvarf með 3 hljóma, til dæmis. Ef ég tek hérna getur 3 hljóm. Þetta er mjög auðvelt að sjá fyrir sér á píanó, en fyrir okkur gítarleikarnir erum alltaf langt á eftir og þetta er frá erfitt að sjá þetta fyrir sér, sko. Hérna ertu með 3 nótur, grunntón, 3 og 5 und. Og þetta er nota G, B og D. Og ég ætla að á gítar er gott kannski að æfa þetta með því að fara upp sömu strengina. Hérna erum við fjórða, þriðja og annan streng. Og ég ætla að færa mig upp hvert streng, þannig grunntónninn fyrir á 3 undina. Fyrir á þessa nótu sem er næsta nótu ljófrum, 3 undin fyrir á 5 undina og 5 undin fyrir á grunntón. Þannig svo er þetta bara svona hringur. Þannig þetta er hérna getur hljómur sem er sepið að svona nótu. Þetta er inversion sem skur fólk yfir hverju á því að skoða þetta. Og eina sem ég geri við að ég geri hérna er ég bæti við 7. hérna í hljóminn, sem er 7. nótan í getur tónstiganum. Og ef ég gerir þetta sama við þennan, eins og ég segi, sko þetta er ástæðin fyrir því að við erum ekki að velja oft hljómhverf á þessum hljóm, því að þessi, þau eru, hérna, þetta er svolítið erfitt að spila þetta á gítar. Þannig að þess vegna höfum við verið að velja þessa leið að raða þessum 4 nótum upp einhvern veginn svona. Þannig að það er sem hljómhverfi er bara hérna á píanói er þetta mjög auðvelt. Þá bara færir við næstu nótuna upp, sko. Fyrir okkur gítarleikarna þá þurfum við að læra þetta bara eins og til að byrja með bara eins og grím, sko. Þannig að hérna, já, þetta eru svona hluti sem hérna
geta haldið manni uppteknum í mörg ára. Já, akkurat. Já, já, ég reynir snar myndist að talaði mitt um þessi hljómkvörf líka, svo að þetta er klárlega eitthvað sem að maður ofinn í. Já, ég, sko, út af því að ef ég pæli ég aðeins svona breakthrough í spilamennskunni, þannig að maður tekur upp gítarinn og þetta og ég lærði vinnukonu grip, svo kom vinur minn heim og sýndi mig þvergrip. Og það var mikið breakthrough að geta fært eitt grip upp. Allar hálsinn, bara ég, það er svona mjög minnistætt, sko. Þá get ég spila alla dúr og móla. Og svo er svona breakthrough að fatta pentatóniskalan og það allt, sko. Og svo er mjög mikið breakthrough fyrir mig að, bara í skilningu á hljóðfærinu, að læra þessi hljóðfæri. Og ég byrjaði bara að læra hérna, fyrsta hljóðfæri sem ég læriði, ég byrjaði ekki að læra með þrý hljóðmanna, þeir eru komið seinna, ég fór skrítalega þessu. En þá lærði ég hérna þennan hérna C-major 7 hljóm sem allir þekkja þessi hérna hljómhvörf. Og þetta var nóg til þess að svona fatta hvað hljómhvörf voru. Og ég man að ég fór í gegnum þessa helstu hljóma í hljómhvörfum. Þú veist, þennan, því ég kunni þennan þá bara nóg að breyta einn í sjöunda hljómana. Svo moll sjöunda hljóminn, alltaf ein nóta sem breytist. Og svo hálfmikkaði hljómurinn hérna. Málsíu öll eitthvað fimmönd, ég fór í gegnum þessa og þetta í öllum tóntegundum, þetta var megavinna að gera þetta. Gerum mér alveg grein fyrir því að þú segir við eitthvað nefnda, gerum þetta, að, veist, það er ekki að fara að koma strax, tók mér langan tíma. En ég lærði svo mikið á hálsinu á þessu. Það er bara ekkert sem ég hef gert í setni tíð sem kenndi mig mikið á hálsinu svo að gera nákvæmlega þetta. Já, akkurat. Mjög áhugavert. Við tökum aðeins pælingu um svona single note spilamennsku, þú notar hérna legato svolítið þegar semst það sem hamrar og... Á gypsy gítarnum, ég sýnt á eftir, þá er það erfiðar þegar þá verður maður að negla svolítið á hverja nótu. En ástæðan fyrir þessu legato spilir er hreinlega bara, ég náttúrulega laðaðist alltaf að spilurum sem spiluðu þannig. Fyrsti spilarinn sem spilaði mikið hann var Satriani, og svo náttúrulega Pat Metheny, John Scofield, þú veist því varum frá hann í jazzáttina, öllustlega Holdsworth. Svo annar spilari sem er með kennslu síðan á netinu sem heitir Tim Miller, sem ég mæli með að fólk kíkja á, og byrjaði með kennslu síðan árið 2012, sem ég hérna var áskrifandi að. Og breytti svo miklu fyrir mína tækni, bara ég þurfti, sko, já, ég get ekki mælt nóg mikið með þessu, það sem hann er að gera. Hann er kennari í Berkeley, þetta er sennilega svo kennari sem ég myndi vilja fara í einhvern tíma til í heiminum, sko, allavega þegar hann kom í síðuna. Og það var ekkit mikið af svona intermediate advanced efni í þessu áttina þá, núna hláriði sprenging í því. Allir, og í COVID, allir konum með masterclassa og ég veit ekki hvað, sko. En það er spilar sem er rosalega mikil áhrif á mig, varandi það hann spilar mjög mikil legato og sá spilari sjálfur. Og hérna, líka maður hugsar um önnur hljóðfæri en gítarinn, ef við hugsaum aðeins annað en bara rafgítarinn, að sko þetta svona staccato sound, það er eitthvað sem höfða ekkert svakalega til mín, sko. Mér finnst það töff hérna þegar ég var yngri, en ef við hugsaum um saxofónleikara sem spila melódíu, og hann spila svona, þetta er að tonga held ég nóturnar, sko, að hann myndi ekki fór mikið að gera. En við gítarleikarum, gítarinn er svona ásláta hljófarið, þannig að við höfum ekki komist meira upp með þetta. Þannig að ég hef alltaf svona, fyndist þetta persónulega, hérna, svona meira aðlaðandi sound, svona að geta, að hérna þetta legato sound. Þótt að auðvitað geti það orðið á mikið og stundum séu upptökur á sjálfum mér og oh my god, ég spila bara ekkert strauma á legato og nótum hérna og stoppa aldrei, þú veist, það geti líka alveg orðið á mikið, sko. En já, sko, og líka ef þú getur spila legato, þá getur þú spila staccato. En ef þú getur spila staccato, sko, legato er bundið og staccato, legato er sko fyrir kannski eitthvað sem er að horfa sem er ekki að kveikja á þessum hugtökum, að legato þýr ekkert endilega hammer on pull off á gítar eins og margir halda. Getur spila legato og pikka nóturnar. Þetta var eitthvað.
þetta er svona dæmi með eitthvað legato frasa, staccato væri andstæða. Þannig að hérna, þannig að já, ég hef svolítið verið að reyna að sína nefndum að geta að spila legato því það er rosalega erfitt og gítar að spila legato. Mm. Akkurat, ég var kannski ekki alveg með hugtökin á hreinu þarna. Semst, legato er ekkit endilega bara hammerón og pull-off. Það er bara að binda nótunar saman. Já, binda nótunar saman, þannig að kom ekki þessi tögn á milli nótnana, sko. Já. Akkurat. Og það er hérna, já, þetta er svolítið mikill munur á milli þess að hlusta að ég spila rafmagnsgítar og spila á Django. Mm-hmm. Gypsy gítarina, því það er nú sestu kljóðfæri líka í Gypsy jazzinum. Já. Í rauninni. Geturðu sýnt okkur aðeins Django gítarina? Já, ég með hann hérna. Hérna er ég með þennan hérna, Gypsy gítar. Og náttúrulega allt annað sjá. Allt annað sound í honum, sko. Hver er munurinn á þessum gítar og venjulegum kassagítar? Sko, þetta eru fyrstu kassagítarnir voru held ég svona þetta frá Selmer svona. Það er bara meira output úr þeim. Heyrðist herra, fyrir áruna gítamagnarinn kom. Þegar menn voru að spila hérna með Big Bandunum og annað, sko. En hérna, þannig að og skalalengdin er lengri þó að þessi tildegna gítar sem ég er með sé bara með þessi er með svona Fender skalalengd, já, stóran háls og Fender. Sem því það að þetta er aðeins viðkvamara hljófari að díla við heldur en þessa hefðbundni tipsigítara sem eru með svona til, hvað sem er á lengri skala, þetta hálsinn er lengri, þannig að þú setur 11 sett í hann, þá fílast það svolítið eins og 12-13. Og já, og þannig að yfirleitt það eru svona miðjukendara svona sound úr þessum gíturum og meira output. Og náttúrulega auðlustlega öðruvísi byggði, sko, sem er eitthvað sem ég veit ekkert mikið um. Nei, akkurat. Notar öðruvísi gítarnokl til dæmis? Já, ég geri það. Ég er hérna bara með hérna 1,5 mm nokl. Já, bara þykkt. Að þykkt, sko. Og hérna það sem ég geri, sko, varandi, ég getur hann að spila með hvaða nokl sem er, svo lengi sem hann ekki segir voðalega lin, sko. En það sem ég geri hérna, ég nota sko ekki hérna beita áttinn, ég nota hérna hliðin á henni. Mm. En þá er sko, því ég þarf að fara að spila línur á gítarinn. Þá fer nöglin ekki eins mikið á milli strengjana, festist ekki að mikið. Og þetta er svolítið á rafmagnsgítarnum, þá náttúrulega þarf maður alltaf að vera í snertingu við gítarinn til að reyna að svona temja skepnuna eins og maður segir sko, þegar þú ert komin á eitthvað gigg og komin á eitthvað voljúm, þá er oft bara átt að hérna mjúta strengi sem ekki heyrast á rafmagnsgítarnum, það maður er alltaf í snertingu með hægri hendina og við gítarinn sko, en á þessum gítar þá breytist tækna, færist hendin frá og ég er svona meira fljótandi, þótt að ég sé nú engin sko, ég er engin svona eins og svona hardcore gypsy spilari sko, sem eru maður alveg rosa sérhæða tækni. En þá blanda maður oft saman rafmagnsgítartækni inn í þetta sko. En hérna, en tæknin er önnur sko. Þú ert með hendina svona fljótandi fyrir ofan og þetta spila rosalega fast. Mm-hmm. Það má sem spila Django músík með fleiri en tveim pötum. Já. Ég veit að það er náttúrulega bara stjúpið þegar þú ert með alla fjóra. Það var náttúrulega þeir voru svona kriplaði saman sem er svona ástæðan fyrir þessum shape-um sem að nota. Já, akkurat. Hendina hann svara svona sko. Já, akkurat. Þú breytir tækniniðinu svolítið, mér sýnst þú nota meiri niðurslög. Já, það er náttúrulega niðurslögin eru aðalatriði þessari músík og það er eiginlega alveg ótrúlegt sko hvað þessi spilar sem hafa spilað þetta frá því við voru 30 ára sem eru þessi sígaunar sko, hvað þið geta að spila hratt niður. Það er bara, þetta er svo eðlislegt fyrir þeim að spila bara niður sko. Þannig að allstar svo getur spila niður, það er svona meginreglan. Þú getur spila niður og spilar niður. Já. Til að heyrist í þér. Akkurat, bara að fá meira power. Já. Annars eru, þetta var svona reglan, en annars eru vissulega undantekningar að þessu, sko. Þetta hefur nú verið svolítið svona pjúrista pælingar í þessari Django tónlist. Já. Það er ekki margar tónlistastefnir sem að byggja á í rauninni einum tónlistamanni.
Nei. Og menn er að hamast við að gera línutnar hans með tveim fingrum. Já. En svona þessir spilar sem ég hef verið að hlusta á, þú spýrar í lagri en hann, til dæmis á minn upp á spilar í þessari músík og er sennilega, hann gerir það ekki. Þvist, hann spilar á ramaskítar líka og, og hérna blandar alls konar hlutum inn í þetta sko. En það sem ég fann sko, ég hlusta ekkit rosalega mikið, ég hlusta náttúrulega til hann hvað ræna stundum sko, en og hlustaði á Bírelli mikið og læriði mikið, læriði sólóna svo utan að það var eiginlega Bírelli sem ég læriði meira heldur en Django Reinhardt sko. Að hérna, semst að, til að læra tungumálið sem er nú annað ræðefni, svona hvernig maður verður góður í þessu. Það er náttúrulega bara, ég læriði örugglega, ég veit ekki, kannski 30 Bírelli sóló, kannski, Reinhardt. Bara nótu fyrir nótu og þá lærði maður eitthvað líkinn í þessu. Já, já. Það er rosalega líka músík út af því að þetta er svo erfitt að spila, maður þarf að kunna þetta svo vel. Þú veist, ég oft lenti því á svona gigja, heyrðu, nú fæ ég hugmynd, best að spila þetta og svo hérna, kemur eitthvað rugl út af því að ég er ekki með það nógu mikið í vöðaminninu, sko. Þannig að, hérna, en það sem ég finnst svona, það sem ég veist líka svo heillandi við þessa músík er að engin, þú getur hitt félagaðinn bara með kassagítar. Svo er bara einhver svona repertoar, kannski einhver 20-30 lög, svo bara sestu og þið spilir bara saman, ekkert vesi. Og það, maður er svo nakin, það er ekkert, maður getur ekkert falið sér bandið neina effekt, sko. Annarkur getur maður að spila það ekki. Sko. Þannig að svona félagslega aspekti að þessu fannst mér alltaf þú aða skemmtilegt. Sko. Og ennþá, og með nokkra svona vini sem ég hitti stundum og djömmum þessa músík saman. Sko. Akkurat. Er þetta mikið brotni hljómar, manni heyrist það nú oft, ég hef nú ekki kafað neitt djúft í Django tónlistina sko, nema já, bara á grunninn. Já, einmitt er náttúrulega gott á kostinn á það því að hérna, þetta eru náttúrulega þessi spilar er allavega þegar ég var að læra þetta sem ég var að pikka upp sem var Bírelli og fyrsti gæðin heiti Stokkel og Róseberg sem er hérna með Róseberg tríóið. Að þetta voru, hérna, ég man að ég var búin að vera bæðlast við það að læra bara hefðbundið jazz með skömmu. Ég var að spila All of Me og ég spilaði. Svo hvað næsti hljómur? Svona spilaði ég lengi. Ég vissi ekki þetta því ég var bara með hljóminn og skalaða. Og það endaði þegar ég hætti bara. Ég bara gaf stelu. Svo lærði að reyna að spila jazzmusík, þar að segja. Það hérna... Svo komst ég inn í þessa músík og lærði ég svona frasa sem voru bara mikið brotni hljómar. Eða það kemur amur í þessari músík, þá er spilar oft bara að spila þessa bara brotni hljómar. Þeir spila miklu meiri brotni hljómum heldur en skörum. Sko. Flestir er þessum gæðið, hvernig enga skala þessu. Þeir bara skreita arpegið þar. Og hérna og ég man að það var frasi sem ég lærði, ég kann hann ennþá, hérna, sem hérna, komi í lagi sem eru yfir hljómferði sem heitir 251, A-moll, D7, G, sem er öll þessi djúpsilög eru bara 251 í dúr og moll. og hérna, það var frasi sem var svona. Bara basic, kannski ekki mest hipp frasin í bransanum en ég man að ég læri það og ég sett hann í öllu kunni, bara þennan frasa og þetta, ég var mjög ungur þarna en þú veist ég man bara hvað þetta gerði fyrir manna þá fór þetta samt allavega eins og sólóin sem ég heyrði á plötunum í þessum stíl en ekki bara skalum hún er þannig þetta, ég man bara man að þessi frasi gerði heilmikið fyrir mig og það sem þetta var, það kemur amol hljómur þetta er bara amol amol sjöðarabyggja og þetta er svo hálfpartinn D7-arbyggja og endar á G. Þú veist, þannig að hérna í gegnum þá músík lærið maður rosa mikið að þessum brotnu hljómum sem eru gríðlega mikilvægir, sko. Þegar maður ætlar að spila við hljóma og margir myndir að mikilvægir skala þess. Ég myndi segja bara að blanda báðu, einhvern veginn. Tókala, þú ert mikill íþróttamaður líka ennþá. Já, Hefur það eitthvað nýst þér í tónlistinni? Tengist þið einhvern veginn? Nei, kannski ekki. Ég var náttúrulega orðin íþróttamaður löngu ára og fór að spila músík, sko. Íþróttamaður, ég hafði bara alltaf ég var í körfubolta og svo fekk ég áhuga á liftingum.
Fyndi því að ég var 18 ára alltaf að vera vaxtarættamaður. Ég sem betur ekki sloknaði sá á ég strax. Það voru nokkra vikur hana. En hérna, í dag er þetta meira bara, það er náttúrulega nauðsynlegt að hreyfa sig. Bara hvort sem það er að fara út í göngutúra eða, og fyrir mig er það bara að komast í þunglóð. Það er bara, fyrir mig er þetta andlegt í dag, ekkit líkamlegt. Maður gerir þetta þegar maður 18 ára til að líta vel út, en í dag er þetta bara andlegt meðal fyrir mig, sko. Það er kannski helst það, því að sem tónlistamaður, náttúrulega, ég held að það þekki það allir. Maður upplifir oft daga sem allt er vonlaust. Ég veit ekki hversu oft ég hef alltaf hægt að spila, sko. Það er mjög oft, það varir ekki lengi. Þá koma tíma sem bara, ég er ekki með þetta, ég er ekki nógu góður. Þú veist, og ég, já, og sækja manni kannski eitthvað svona þannig hugsanir sem ég held að flesti tengi við sem spilar á hljófæri. Og hérna, en það virðist vera einhvern veginn að ef ég er duglegur að hreyfa mig, að þá næ ég að halda þessum hugsanum svolítið frá. Það er svona, ef þú ert að spyrja hvernig þetta hafi nýst mér sem tólestum að, þá er það klálega andlega hefur að nýst mér, sko. Þannig að hérna en ég hef lent líka í slysum í þessu, sko, ég hef næstu búin að brjóta mér úlliðin á vinstri hendi fyrir nokkrum árum, sko, í lyftingum, þannig að það fekk mig aðeins til að bakka aðeins og hugsa hvað skipti máli að ég var ekki að taka þetta áhugamál og langt, sko. Akkurat, mér finnst þetta góð punktur að hérna með það mjög ég held að séu ótrúlega margir tónlistamenn sem að fá þessar hugsanir, sko, ég er ekki nógu góður, það er ekki að ganga, og allar leiðir sem að maður kemst einhvern veginn út úr svoleiðis pælingum eru náttúrulega frábær ráð. Já. Svo þitt ráð er að hreinsa hugann í, með að setja fókusin á lóðin í rauninni. Já, svolítið þá, og svo náttúrulega kemur það endorfínið og annað, eftir æfingu, kona mín er mikil íþróttamanneskja, það náttúrulega heldur mér svolítið við efni, sko, ég er heppin að því leitinu, sko, en hún drífur mig svolítið áfram í þetta, sko, ég nennist ekkert jafn oft á hún, sko, þannig að það er klálega eitthvað svona, þú veist, þetta er svo auðvelt að lenda í þessu, ég meina sem hljóðfærileikar og ég nú er þetta náttúrulega gítarþáttur sem gítarleikari, þú ferð á Instagram og sérði eitthvað sjóra krakka að spila betur en þú sjálfur, mynd nokkuð tíma að gera, ég meina svona hluti geta alveg farið illa með marga, sko. Alveg klálega. Og hefur einhvern tímann þurft að díla við nemanda sem hefur farið í gegnum þetta? Hefur einhverja reynslu af því? Það er nú kannski mjög erfið spurning. Af því að mér finnst, sko, við sem kennarar, hérna, allavega er ég alltaf að leita að alls konar svona leiðum, bæði, þú veist, við erum alltaf að reyna að auka áhuga nemandans og við erum alltaf að reyna að verða betri kennarar sem að náttúrulega er það eina sem skiptir máli í rauninni í kennslunni, að þú viljir standa þig og viljir gera betur heldur nú hefur gert, sko, sem að Já. Getur líka verið mjög erfitt, því að oft er maður kannski með hópa af nemendum sem er ekki búaða engaged og það er það sem að svona allavega mér hefur fundist erfiðast að díla við sem kennari. En hefur þú hérna hefurðu þurft að aðstoða nemanda með eitthvað svona, ég ætla bara að hætta og Já, maður er reynt að stappi á stálinu og hérna það er ekkert oft sem það gerist, já, oft eru þeir ekkert að svona opna sér svona fyrir manni, sko, en vissuma, jú, vissulega, en jú, ég var alveg þurft að stappi með stálinu og þá er það náttúrulega hjálpa að vera að díla við svona hugsanir sjálfur, segja bara frá sinni eigin reynslu og annað og hérna og þú veist, og tala um það og þetta er unnar sem er að segja við mann sjálfan, sko, að veist, þetta er engin keppni, þú veist, ég verð aldrei hvað með þín í eða eitthvað, þú veist, Alan Oldsworth, við höfum öll eitthvað fram að færa, svo þetta er skemmtilegt, ég held að ég var einmitt að fara í gegnum okkur þætti hjá því, sko, eins og Gummi talar um líka um þetta, sko, þú veist, að við höfum öll eitthvað fram að færa og þú veist, við erum öll einstök hvernig við spilum og þetta er ekki spurning um að vera bestur, sko. Ég hef einmitt var með eitt strák sem var með rosalega minnum átt að genna svona, því hann ætlaði bara að verða bestur. Þannig að, hérna, en já, það er svona held ég að
að með svona oft kemur þetta eftir okkur, eftir að nefnandir hætti, þá verður maður heyri foreldrum og þá kemur í ljós eitthvað svona, þannig að hérna, þannig að skipta máli með þetta að reyna svona að vera tengjast nefnundu þannig að maður verður eins og, ég allavega hefur gengið best með nefnundu sem maður er að tengjast þannig að verða bara svo vinir manns. Þannig að. Ertu ennþá að díla við svona hugsanir sjálfur? Eða ertu búin að læra að taka á þessu því að svo segir, það eru margir búin að tala með þetta, ég mann þegar ég tók viðtal við Robin Ford, hann fór í gegnum nákvæmlega sama. Það skiptir einhver máli á hvaða levelið þú ert, sko. Þú veist, uppáhalds gítarleikarinn okkar, hann gæti verið að pæla í nákvæmlega sama. Ég verð aldrei jafn góður og uppáhalds gítarleikarinn minn. Ég meitt, maður hefur séð þetta hjá mörgum snillingum, sko, sem eru bara alveg ruslifur í hverju lélegir og jú, þetta vissulega, þetta hefur dregið rosalega úr því sem ég er að gera og hérna, og orðið til þess að svona frestunar áróttu með sín eigin mál, sko, eigin projekt, sko. Og ég myndi ekkert segja, maður er sem vesti dómari sjálfur, það er svona örgulega með vesti veikleiki kom að tala illa við sjálfan sig. Það var svolítið góðu punktur sem ég var að horfa á daginn og gítarleikar sem heitir Julian Lass, ungur hérna, frábær gítarleikari, þrítugt eitthvað svona eins, og var eitthvað svona undrabarn og hérna rosa, alltaf brosandi og spilaði bara einn besti spilari í heiminum, sko, og hérna, hann, það komið svolítið óvart að hann, þú veist, þessar hugsanir sækja og hann líka, sem maður hefði ekki haldið, sko, en það sem hann gerir, hliðin á, þegar hann er að æfa sig, að hliðin á skrifborðinu eða það sem hann er, að hann skrifar niður, hann greinilega, ég á svolítið erfitt með að festa hendur á þetta, hvernig maður svona tala við sjálfa sig, en hann var að tala um það að maður talar, þær, sko, hann skrifar niður þessar hugsanir, og svo lesa hann þetta upp á og sagði það að þú myndir aldrei segja þetta við annan mann, það sem þú segir við sjálfa þig, þú veit vest við sjálfa, þannig hann er farin að skrifa þetta niður. Þannig það var svolítið ráð, sko. Akkurat, taka eftir hugsununum. Já. Þetta er rauninni bara sú pæling, þú veist, af því að oft er þetta hugsanir sem koma bara og fá einhvern veginn lausan tauminn inn í hausnum á manni og stækka og stækka og stækka, en þú grípur hana strax og pælir í hvað þú ert að hugsa og skrifar hana niður, þá þetta er pæling. Þetta er einmitt, þetta er svolítið held ég mikilvæg punktur og alveg þörf umræða allavega fyrir mig, því að þú veist, maður hefur þurft að díla við alls konar svona drauga, sko, svona í sinni spilamenn, sko. En einhvern veginn er ástríðan fyrir henni, hún hefur alltaf tekið í mig, sko, annars var ég hættu, sko. En hérna, ég man líka því ég var að læra hjá Hilmari Jens í FIH, sem er einn af mínum uppáhaldsspilurum, æðislegur. Það er gaman að fá hann að, já. Að hérna, hann talaði um það einmitt, ég man alltaf eftir þessu líka, að geta þín, sko, hún fer hérna upp, en gaggríninn, og þú veist, vitneskjan, þú lærir meira og veist meira, en það sem sagt sjálfsgagrinni, hún fer langt yfir. Þannig að maður endar á því að vera betri spilari, en að finnast maður að vera verri. Akkurat. En ef maður átta sér á þessum hlutum, þá held ég maður geti svona haldið áfram, en maður gerir það ekki alltaf. Nákvæmlega. Þetta er held ég bara góður lokapunktur að hérna pæla svolítið í þessum hugsunum, hvernig maður hugsar og nálgast sjálfan sig sem gítarleikar og tónlistamann. Það er í rauninni ekkert sem skiptir eins miklu máli eins og hvernig maður er að hugsa bara sjálfan sig og hvernig maður er að spila og leifa sjálfan sig svolítið að vera bara eins og maður er, eins og einhver sagði, þú ert nóg. Algjörlega. Algjörlega. Það verður alltaf eitthvað sem er miklu betri en maður sjálfur. Já, bara ekki gleyma því sem maður gerir og gleyma því sem maður hefur, sko. Já, það er alltaf svo margt sem maður hefur ekki. En maður hefur þó það sem maður hefur, maður kann það sem maður kann. Hvað sem það eru þrjú þvergrip eða 2000 voicingar af einhverjum hljóðum eða miljón skalar eða eitt skali. Það þú sem maður hefur það sem maður hefur og náttúrulega snýst bara um að búa til músík úr þessu allir saman. Nákvæmlega, ég bara hlakka til að heyra nýju plöturnar þínar, tvær, sömuleiðinni. Já, sömuleiðis, það er okkur. Já. Já. Og hérna, bara takk fyrir að koma í þáttinn. Já, bara takk kærlega fyrir að, hérna,
að hafa mig í huga og fá mig eitthvað. Ég hef verið til að tala bara í 5 klukkutíma alls konar málefni.